Yeah, ningambuzi sekasini. Yeah, ningambuzi sekasini. Yeah, yaza ndithanda ubethi ibhaza, ndithanda ubethi flow, kukho ndiyingozi, ndithanda ubhala bethi flow kwizibhala mabantwana basekasi mfuna ngoku bayamfuna less than right ngizothi thini ngoku khala idyane bathi ndiyayisusa boy yini ndiyinxela ngoku mbhala iingoma zam isistem endabulala ngoku isikhokho sasenyanga intsiza endala iyabulala ngoku igibela kwebhiti andisangazodlala ndizobulela imali enkulu ngoku ngiphethe imali enkulu ngoku ndabulala ngoku ngoku ngiphethe umhluzi ngiphethe incasa ngoku iingoma zam ziyababa dala mvula dala ndibulala ndiyingozi ndiyabhala ndabulala ngoku dala ndiguqama ngedomo ndithandaza ndicela uThixo ndipha amandla ngoku ndisemandleni ngoku kule ndawo ngoku ndabulala ngoku ndiguqama ngedolo ngoku iinyanya zasekhaya ndizabonga zamachwele ngoku ndiyavumisa ngoku ndivuma ezekhaya ngoku njama kulahlaba kudala ndihlathama ngameva ndikudala ndibetheka kukudala ndingqubeka kukulewewe ndiphethe imali ndabulala ngoku ngiphethe iirephi zam ndakhuphuka ndithanda ubetha ivesi ngamashita ndibone kasi ndama ndibukhele ngoku thanda urephe kasi ndame ndihamba namajintsi irephe kasi ndiserawundini phethe imali zam ndigibela phe kwebhithi ngoku ke badirephi dama zam bandothusa kwezi ndithanda ubetha iflow ngoku ngibetha ibhasi ngoku ngibhala amanga ngengqondo intwana encinci ngoba sisebenzise intwana encinci yo hamba namakhwenkwe ndim ngezilayite njani iingqondo ndim zithanda amantombazana but namatyhani I'm saying thanda uthi entwana encinci sithatha amakancinci sasidelela ngiphethe imali ngoku ingxaki ibhuzi inci phuma ethaveni yami ngoku ngithile lesemrathi ngizotholakala mayim ese ye ayimeki kancane sitheni ngoku bafondini ngoku siqhela siyilate encinci theni ze hayibo hayibo bafondini hayibo bafondini yeah thanda ubetha ibhazi thanda ubetha ibhazi ngoku ndiyabulala boy yes yeah.